Тюкунен, кунду, телевизионный корачер, он на радионе стачелер, бинный делевит, тигнеча, августа, бигун чеппер, кунюс и кичас, олата, и хиги, салака дурайтная кампания, телевидение, тигар, он на радио, тигар, тайм-аут, спортивный бирник, кура, и сте, олорогот. То бигун, белекун, бигун, сахарадия, тен, куня, ровно, агон тосл, андрату тюгарде, арадия быт, сахалы, сангарбита. Он анде, бит, итальях тербен, коллега тербен, бу, белекун, агардалибен. Он анде, там бигун, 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 бо намахакир бед, окурдугатан бо андойду Европа, Россия бо спортинген көрүнгө чемпиона, ону таханан бо сахалартан бастыгынан, сахалартан эле болууда, бүтүн Россияр дүйнөн ан бастыгынан бу көрүнгө спортин көрүнгөр, Россия түйөлөк мастера норматын толор бот аял макарап келен алырар. Да, был ханг тарда тон сити хилахил болла кинеха, он тон кине бүгүн тон сити хилерин бартын бу бир чаз устата, да, бир атактар саналарын, да, ире хорокап сияга, студияга, микрофонга, үлөлөйгө Николай Бестинов, он тон звукорежиссер Михаил Эверстап, он Юрий Чекуров. Улиахпет. Все, бегните бега волон, бастаки час, потигар беги, телебар, тен, аялгарюшки улиахпет, он тон, бирбит, кистягар, улитилар улиахпет, он отоди кинул 0 алтон алта, отоди ки уамбир алтон алта, телефон нарнан, бегат улитилар гутин берен, он отоханан бега, ватсап, номер бет улалир, агас тогус алтон тет, тесю сюрбагас, агуанагас, вонагас, экран габарте, хуруллахдар, онан қасауық ұйтылар күтін берен ең. Дәрі, үтек үнінен? Үтек үнінен. Дәрі, тұлған еңі қабер әбіт. Дәрі, әлбәқ кейі ән тұлғын істеген бағарар болу. Дәрі, түгі ханы жәрігіні жағыны, онын өттен бұйыл... Бастан, кейсерін туымын тұтуған бастан қантын түртті әқпетін өпсенің қанына, өпсенің Билбүгөтөр эбитим, алтуу хетта аллаха. Онтон үйе билүгө алтабар долларын барамын таттаа көн. Таттаа ула апытым болеген, татталарды. Майгылах таттаа итилдиби ки болабын. Онтон ол оскулны битирем бар ол производство үлән бар. Армия барам баран. Иркутскайдагы ТХС институтун академик биолог профессор үрнем мен хетилектик битирем барамын. Тогоны кыллаха ортахылмаға тиен, үлі көрді хатапытым ашылыр, кыллы кемегер қостырға, ақытаветін атығық болан балтырағыл, кадрой бүчітінан кейске жамырамын келемен манна. Таксилан, коммерциялан... Кадрой бүчіт әтінде? Кадрой бүчіт әтінде? Олі бәккә тарабекенде. Наха шөйге ортахылмаға, ортахылмаға өте жоның кытыры. Шөй батық білгі бұлттан, наха саяғасы шөй дойды. Вонна тер кадры бутчутнан үлләвкени. Утон балтырай кыгыл куддук. Вонна ул волтырбын хиббин наха ахтабын гыдан билин уже астан раттага ди. Кен кон каялаг чөй байга. Ки хайдак бул туру осонна киске артам ди. Таяк тал багат аны хир битерер атар бутонна. Чөй бат вона бултан келен барам. Наха рагын хин тон семья бидин кен пети манна келен тон. Кеме селан хагла марам ут бәбидин тон. Эт тугар тохтатах бутте тоон сетте халта. Онна ол атыргытта билге ағаламыз бұ местной дөрден білін тілетіні Спартак Петров. Хүлбәттен тақал бұл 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 бұл? Да, ең ратта. Сөп-сөп. Дегантон бұл спорттен күрдік көріңе қайда хәлден? Спорттен күрдік көріңе ұру тұрғытта ұтық бұл наға бағарар етем. Оны бұл ұйбан көстігін өз Макаровтен президент сағалар бағы бір. Энтузиаст кейбит Мейнгран, он Николай Васильевич. Федерация президента. Спортинг он Николай Васильевич Дотоков тағын очылырғы талдар еті. Хаңырды қағылын әрі еті, Россия тоғын алты қалдаға кәлбіте. Бейіға 2-3 сұллақтан, 4 сұллақтан федерация өтілі тәғы қала бұта. Ол дүнде бастан аяқ мишені тұр еті біт, онтан кендіке ел бәтір әл бән, кендіке Россия тағамдарын күрдік. Күріқтегілерге қыттан, 2-3 сұллаға басты кірдер әпінді олар бұдым. 2-3 сұллаға сағалардан аң бастығынан кандидат мастерас бұдым, Липеске қораққа. Онтан 2-3 сұллаға Москваға
Ам бастыганан сагалар тан мастер үлдүг атыл бут. Наач, экиденче алтага дигин да. Алтага. О, ой, дигин. Экиденче алтага неттен ул же хыл мастер бун защайда бутым. Ол кенеттен сылай өттү биз. Кас көрөктө ай, почти масса норматан нары тажы. Нары тажы анжи. Олта өп кадак көрөктө ай, почти агас. Хүбәчәте толаданды. Хүбәчәре болта. Ол хороксыл алтата ен толар ачы. Тогачы. Отто просто ул багыр кичик айылгаттан кыраталан бары улу. Хороктор булан үйлерин тохарын мастердин кен толар баттар. Биле гариде таланра атын олор атын өттөр бар булда. Отчоны эн тохтинге айганда бу айылгаттан талан деңге хороктор мантилер ди. Холобра талан ден хок тилер. Хорожон ден тилер ди. Талан ден хок хим бир кихи бетин багатынан күскө жарыктанан жарыктанан топсар дилер. Ханык пара кихи таланы бет чоч жер дилер. Хэ хороктор баланы айылгаттан эти айдар илажаны төрүлөр ди. Не ханнар ханды кере көрүнгө. Олох хайылдар айылгаттан кедик талан берилер батта. Ончанен хим бир берилер дигинди талан. Айылгаттан талан каянда нады була. Талан ажыны кайдыра талан буланлыгына да. Холобор хорок кихи хүйлүгө, хорок кихи тустууга, хорок кихи атын көрүнгө хорокке кулуп бытыга. Холбор мен боксалаган да көрбүттүн, тустан да көрбүттүн. Бардым бар болар. Атын улган талан хоогонда. Кесеринен. Онан да кулуп. Картага да жибыты бусу дегенде. Бардынан бала. Тосту эске хин лидер этим. Иркусу көрүнгө жан сакалдыр этим. Онтон хата бут окада жогору окуп келген жан барам хата 36 аз бар. Бу тилде була алам мен билген. Хамай дегенде булан алдын же. Аналгын булдаган батта же. Бебин булан алдым. Бебин булан. Анан буланы беребин. Бу спорттун мутан бартыр кемелер бул олок бар да аны бизнес бир да аны бардыгар онна Россия дүнен ха мелбек үшүгө жөндөр жарыктан алдылар онна Россия дүнен албек табарстан нам ди билим Крымга ыраталар Калининград кыңраллар канда Сочи кыңрал бардыгы бартыр кел хыңнан жарыктан эп бул тоо бут тилдер күрөктөй бирин керге тилдер онна ол тоо онна бартыр бар береме да ок онна билим конкурентный среда болан бизнеске каянда үлөлүккө надо. Жара, онтон бу холора кичи хедек көстүе. Бир көрүнгө холобура күрөктөй мастердин басын толорор ди. Холобура бир киши тап ок табылган мастердин толорор ди. Кандай ди? Онтон аныскы күрөктөйгө баран олок мелтаалар, индекс пат тиркемдер баалар ди. Кандай пара спорт көрүнгөндүк бар ди. Онтон эне олок олок таңын тутага жарап экен. Хас бийди күрөк ай ди. Олок мастерттан кыранып батап экен. Олорда кичи кичи айылгаттан талан берилүүт эбит. Онтон же билген аны Россия үтүлөк мастеры болуп үнү. Бу бүтүн Россия дүйнөнүн ким даганы аны таамга тиелекти. Эн булган он эн булган ам бастыгынын бу Россияга аны бак кетер батты. Олсо бак кетер ди. Олордон ким даганы атан бу мандык чып чалга тиелек. Антен булган бу сахайрыттан же ондон тиенген бу Россия үтүлөк мастеры норман толордун. Хеп онна же бастыгы улган кыйылдарын кан келбиттер. Же бастыгы улган кыйым онтон тох андай дум масштабар 2-нчи гон үскө келбиде. Онда ол эмне көрөктөйге Россия чемпионаты болбу да бирни дилинде хеттис болбудум. Сборныйга килбетаган. Ол кенеттен ол англичанин Филипп Торулга жарыктамдым 3 күн. Ол ке психологияга бун онна кайдара тугунара таппыта. 40 күн ин турбута. Онто эме билден онна переводчиң үшөйдүк баран спокойно Сочи байтык андай дүгө бастан калам. Онна оно хүбеттен такыр дүйдү келбите. Ол дүйдүн биндегине кай бакка мен результатым на шөй хогате сүз тоону сете. Ол гаман бир полеттер караган болан. Аны бастамын. Мен бебите сой бутум. Сүз тоону сте. Эти касты дүттен. 200-те. 200-те ол тетте терелис бүккен же. Бу ен андай дүгө бу очо тоо кордуру. Андай дүгө басып балыгына иккини бирири хыгына да. Оча отон тоох болдай. Ол ата айыл тоох ийин болой да. Кыртылах болгон сеп да. Тылах. Ол бар холор сиз тактар деп. Үшөйдүк көстүбөт, ардактах тылах ата. Ол ийин да. Ол ийин болой. Оны мен бебите соймун бу жерктен бутун монсыл боломан булган күчтө акый келбитигер. Сой буттура, нучалар дагыны, сакалар дагыны, бем дагыны, туу аттаган биске мандагы таң астым ди. Онтон чабыки жетеге чемпион дойду тук эмес пита болу, ону арайларга эмес пита болу индиен. Кырдыктарына 2-нчи 15 лакка Европаны тиен улучу көрдүрүлөк кыямын. Ону Европага тиебин. Эми улганнык жарыкканар хыста хыс болобун. Оны тренерим Кирилл Гончаров тем бар теме хүдәк үшөй тренер гына мен психология өнеме турар. Компакт спорт деген үксе психология булды. Бар кимдә хыспат полеттара
Барта баллар, он на барте решетик, белем не хпола хана тава не хамла. Бирси хал Вот бирси бар бите, кинерге. Бирте деке бияга на Аллах нарулла. Он нуге бите. Аллах нарулла. Дерада, күндү стәчилер, күндү көрөчө. И ханан көрүн. Бу тереке көтөрдү, бу спортинг ден көрүн ондук. Тереке не көтөрдү, машинка ден көтөр. Ону күз көтөрүн көрдүк. И күү көрө тагап. Просто үйдө тек хаҗа, күү көрө тек көрдүк. Маны ытага ону 200 күз көтөр. Мандан көрө, ана түгүн улар тагаҗа бат. Мастан мандан келер, онтон келер ди. Онтон келер, улар тагаҗа. Ону Бо ханан көрүн ол 200 кустан кине бирин расыгатар. Же оны курдук, катана нер белех беге бу бүгүнгү кыл жеп бут. Оннотон андойдуга бастыгы жебута Европага мына Россияга бастан келди. Же. Аха. Же уну быйыл Венгрияга абытай күчтө курак тей болла каганда келбеден курдук, хетте үстөдөн 5 кыт кытта чыгылды. Оннок дето андойдутун отуттан тахойдуй келен кытына. Тук бар күчтө актыр бар кел биттиреде. Ол оно Мен мен улханлык хаяп атам, кайда битим болды дегенден кисен көрөм деген анам бадым. Онтон бастыгы күнтен кайдара табылдан бар бадым. Табылдан баран бастыгы күн бастыгы жибидим 200 күн бастыгы 100 күн 200 4 күн болар була. 400 күн хамай караган күнлөр барамын хетбини нахап бадым мен дебитим чара айларга. Ону кайдара туура көмөлөспү курду болду да. Биттерген хыстымдан уже бастап апым була. 200 болуп апым. Хайдара быкай бар үеттен туура күчтөр көмөлөсүздөр дияны бул. Хайдара кайда бу андай дуттан бачыл бакы хеттен мен ул 2-3 эгер кирек тактын деген ана фуга та болду. Потому что бехи көрүн бүтүн бит кехи сыспат мишендере. Ток бары бартыр белемдененген үшөдүк тактын. Бастыңтан бастыңдар келе бул. Бастыңтан бастыңдар дойду чемпиондор бул. Италия, Франция, Португалия. Чехия, Тохпар, Прибалтика, Тохпар, Тох, Скандинавия, Тохпар, Греция, Кипр, Галас дойдулар. Бар чемпионы келелдер, келелдер дойдулар, ана Галас болан курулуга дейшинде жер ыталдар. Беги болла ана манды кыгымбыт тымды болан белестендеби сабы болдун олен хогуру барамбы табы. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер, бирген биги көгаз токто болга барабыт, окантен кемсетибитин салгыкпыт, кана даратыман. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер, бияга кетчек бүгүн бу сүйдү көрдүрүүлөр дие, отон тух олок сөгөмөр көрдүрүүлөр. Кылжык келен болор ол курдук дие. Спортинг курдук ыркан көрүнгө, андойду Европа, Россия чемпиона, Россияттан бастыкы Россия төлөх мастера аял макарап келен болор дие. Халгы кепсибит, ити чөбөт кепсаңыз битин дие, курукти. Вот эти еще иди к торга, а мы стан бендеровен, это не было надо. И кинен якергенгер это не было надо. Хона она хух было надо, бару дрова это не с блис. Еще и батик таптан бит голрон, одро это не дар было надо. Еще и нам было она бенгуляр, еще и было надо. В основном бигорометер бизнесмены к талар было, предприниматели делать это не хлоп. Делаем мертвые, хона он охотер был, хана, эми он то им барта тардар. Бартади. Он там был она тох. Она была бен качество бар була она. Жара, эти хам интернетне болта. Тоже как спортсмен. Кто качество эденери бу көрүнгө? Как спортсмен була она 5-6 мандык ытыгы техника бар, способ мандык стрельбы. Техника көрүнгөн баалыгы надо. Бартыгар. Кенитте кренатарга, бетигарта харга, инерта харга, тоо янатарга. Раз чиманы бартын билекин надо. Тусту курдук элбек прием. Албастар. Албастар билекин надо. Кайдак бу мишени манны кытылдылар, бу мишени манны кытылдылар, бу мишени манны кебит. Түргендик расстоянетин көрөк соңун, баарак соңун чыбыскын уроонатардык тахын. Кемигер дейт. Кемигер.
Он караган шүйдік көріқтәк. Қарақынан олық мешені шүйдік өрет еқтәкін. Дәбін түргендік өлел еқсін бұ мешен төәс көрістағын. Бәрді ұғылдағын. Қайдақ көтәнеген қанан намтығырын. Қанан көрерін, қанан табығастақты ғытылдықтағын бәғір бұғарының лағын болады. Қанның қайдақ кәмге тарғын. Оны ол анаттан, ол оның шөйдік бартын бұғарын барыңын, ана ғамай қаламын әттен ол мастер, норматыр кәлем барыңын шөйдік өтір болақына. Кемді ғыспа болады? Және ол тебе оны өткілшәді қынады. Ауыты тренинен қаянданады. Психология бапырғығыр лишнайы тұқты атын тұқ күй олық тебе өттен арараң аяқ тақын. Бәғар иструкар итағаллақ болық тақын. و هتن هم بیمه کامل هلد دین. هفت هفتگ ون خلورا شاید بعد گذاشتن هنر او نه تا وارگان نبودیم تو کی کیده بوده. اون تن اتگر تو را نه هر بخش کشته ماست در تو دختران نارو نکرده کرده نکتی رول جون تو کد هسپاتر دیده تو کی دادن دبوده. نه شاید دک اتن رفین رезультاتم لغو شوید دین نه ناتن دنی می بوده. و شاید دک هفت هفتگ هتی چه سطحی خنادا. Кралан спортивный ет қанатынан хеп тақты күйіске болып отық, но физкультурынан қаяна жерттен ұқынады. Оны тұнул наға күйіске қай ұқынады болды, бәлімден ұқынады болды. Нешінен деп және оңыр баққа? Сосредоточ істен. Аял Кирилович, бейеқа олық тоқталығы әрия тұралылар, дәң әрбіттер аға істей қайын. Нұраба. Уважаемые коммунисты, уважаемые гражданки, того республиканского лактактора, сакара диетарн клинен из Маравад. Я все тахты кепсилора. Когда иструк бера ренеканада, он на вопрос подкидакне укол атаки физикоскладен еще дюйрем митиндоге. Он на курактаю кирерге Узумас тени. Сеп, махтал. Тере физика. Ота. Осколава мен ортоту көрем бетім. Чесе тебе. Тон хин хорок чиперге тюки беске көрін ашчимен. Оно отыр-отыр күрдік. Ағы оны сыларға. Хин ортоту көрен намді. Бараларын кітті тенге. Оны ол үші үші көрем бет аға. Интернақ олар бұдым онтон. Хатта хин жулур бар әті. Тебе да билбе так мне жулаган верендерим. А так, усунос курахты хига раз, олабыр сүйіз ұдылаға, үстігінші болынсе, сүйіз бейонға, үс аңар, 200 ұдылаға, 5 ұдылаға болынсе. 5 ұдылаға ол көбайды, бейге ғачыбыдың. Бейге ғачыбыдың. Анаман тұақты ебіттер. Бұ комитетіске курахты хигалар өксілер әде ебіттер, де спортинға. Бір емелері төе қартшы болары, оны бір емелі ақты болып сенің ебіт. Араста, хор-хор баста тахане бесте хенчалан, хор-хор бивон тахенчалан, оно спонсор каде хтору раттамла. Оле хим бола на комически курахти бијага спортивне тиен хайдар бутгар кайан да нада, нар курахти хеџехан нада, нар конкуренцијно чувствуј дохун нада. Оле хим бола на тиенел бахти курахти хан да хачанан ен белем неа бола. Бола врати хор дојду га на, ити дојду одрор бола нар кога да техникалдарын білімдерін тақылдар, аттайшы байдылдарын ұшылайды тақылдар. Онына нар күріқтеген тақылдар, бәдір істергер. Ол ең бұл ана сезон қалыңдыр, хас, мартқа білімді ақ дейділдір. Ол ең бұл білімді ақ болар бұдан атыр, бейік күхінгі істенді ғарып бұд, олаттыр бәбі тұтамыз. Ол ең бұл бұл бұдаттан ұжы қағылан, комическе күріқтеген, қас бұдайы қағылық тақпыд. Үйге бейді кетеу ғауыру барамыз түңбұдың тағыра ұтты. Сәп мантан Томпоттон Василий Карбаханап ұйытар. Аял тоқты ебіт. Бұйылғы андойды чемпионатығар финалға перестрелғы ұппықын кәпсен дөй ебіт. Перестрелғы мен наға ос көен тақы бұдым. Андойдығы кес местеден меқіме үрді ағашығай көрді біл. Олі хем болмам отой бейді қапылады Анарағы кейін болағына 12 атыны пұп болан мишенерін түрген хосты күтіреті. Мен болағына бәйім техникі бұна тұрбұның ары екен тәр бұтан әтім. Ол ғынан баран білі сұғыс бұт мишенмен көйен көрбәт оған қарыңар бұта. Ол ең болағына света фильтр ден ашықыларынан маңдық қараңа ғырдық болағына ашықығар тас олар таған. Оның түйі бұн үшөйдік олар пақ
мишемин кайан көрбәккәбен сыйған аспит. Ол сыспыттым гәр, мен кис болбудым, на кис месте оллана ден, мехада хэм бирешугай, тойдырген хэтті вестеудым бескейттен, и кис болар ден, ме, мәлі болбуда. Мұндырық болдава? Россия мәлі нүкімді бат, олеген нүшчалар дана, омықтар дана, олық шоғыл бұттыра бұл, қатта кірбек, қатта кірбек кейін иден. Ну, что гудук-то не был бы так, но мы Норд Раша дивим. Коту Россия-то хотя бы дивим. Дера бьехасе, Эриен Келлер, Истихайн, алло. Алло, дураба, дураба. А, дураба. Усадан дышини тап наши, п. Ага, и ты гын? А, ты меня и ты маннах. Ты тух санан отарись, а. Вона ты, сын Аллах саны, вона бульди санан, бир бульди Аллах санан отары. Вона Куска, он ханан нучалар хангардытан нерендер, Россиялар, урут ола аягате, онтон көрдөкпүнө, Европа на андыйду күчтөгө ташчылар ол хан аталдар, олин ол хан болана жиңнек мошне онна хишникти, бем болану, акула курдук ханыбын бем хаван, потому что стендовый ыты халардан хам эч ой хабир. Ота кыдык жон эселлер ди бу тухтахтин, спортинг ден качала жондор спорттор дилер ди. Оно было холбар хылыбы кроттест токтолуу кроттест ха осына төһө катчы баранары. Оттен катчы барары болу. Ол гынын баран сирени да ортодо да сатата кыйытын сер. Онна холбар мен төһө баранын кайын эппи. Ол гамматтан мен притерматер боламын. Хәбигәр үтә иге бидде кита хавыр барамын жарыктан абын. Оно нормально бега. Сөйлеп, оны туақтан еттілер де. Холыбыра терек кенетер, онна бұл күху, қағықтар ұратылақты, оны түхе табағаны дейдер. Оты күшке хен тейдек біне, бастан қырдық қығықтыр ғынаман кәндекі веренек біне, хен шөйді табыд. Оны құрықтар наға верелдер. Құрықтар бұл аны саба бәрдерендер. Хангата оқ бұрандар, аныскан ұрбаттар. Ол ғынма мен білген туақ, ғору темен тей үлмен көл бағығыр. Бұл туын, ну, чоула тұрынғытыр, еврей ола тұрынғытыр, куска, на, өреллер таптақпына. Ес сүрақтар еттен, норамы дүші, бады бұл туыт. Манна ағарегар әме бұл туыт, қынаман білейін, нар, бұл кемер көректей ола алар. Оны қалыма барар, әреті бітті ғаны біле. Бір түліпі сұнаты ғаран еңден, ары тоқты ғы жефті. Оны тоқ тебе бітті де, бұл жаханын түхі бәкі дағын? Бұл жаханын ұлғанны ғып баппын, бидде мен тұрпта сатамын таққан. Оны бұл жаханын ұты күйінен те, хем ытайчы бұл ғаман бұл жаның ұты ген ола ғатым бұл. Ола ғатым, е. Олі хем бұл мен бұл жаның ұты ген интерием олған соқ. Білі бәйім таяғы енді тағы табаппын, патағым башыр атты. Фибе бесбер бұл табыдым, бұл түлікпін тойдырген бәйім әтті ақ болым арамын. Туа мен таяғы бұл тоқ тақпын. Әте оға қи бұл тағдым, таяғы дейбін. Олі ең әнер күбін. Маны ұлыс әлбәк әғірді кәлер, бартын ақпаппын, ғынан баран іс қоғанымандық. Де аял күдік бігі саға нұр ұтын кен, тұт-тұта, стегіне бағыра бұл, ұлық тоқтама, иннің қоту баран естейдер, үксөлері де. Оннатын, на, үшігай туалақ кәпсәті болу тұрар, аял ұлыс үгәді кәпсір кей істе-істе ол рух құддық дейбіт. Оны сөп, маны туық кәпсән күрдік кәлбіт, туық дейбіт. Дұра боларын, бұл аял мақ арабы күтті бірге күстіған тұрабын, мен де ұтар олынан ағылдар әтім. Онтын кеніктір күстіған барамын де, ақпар бұтым дейбіттір, де. Герасим Прокопьевич терген үйті ақтабы та. Аня, санат ақы мен Валерий деммін. Бұтарда ол әбеттен өйді бір қалыпта, сетегіне бағарабын дейбіз. Вот мен үсті нағын үш өйдігі паппын. Олғыма мен ғыты бұдарықтан отыр үш өйдігі талдар күсқа. Мен бола кәдіне кеттін әбі кірі табын. Наға түн әлбәға таға табаппы күнаман. Чуғас кәлі әттін хен шанс наға бер бәтпір. Туық дейбіттір. Білген түнігі ғам барамыд, Маганский трак 60 км-ге күхінгі стендел әқпіт, олейін күхіндері бігі реалына түнігі ғам барамыд, түйудің қырасыстың қылас болданы табыт, онын боланы білей, үшігей. Орыт, надығы құрдық іспеппіт, онын білген күхіндері тоқтауа қатар боламыд әтенге.
Сөйіп, туақ тебе бітер. Аял, наға молодец кейі, сөйіп айта кәпсейірі біт, онынтын, кене туғынан өсі біл яқпетін бағара бұд, жекәгенін туғынан де біт? Кәтгенім, мені туақ. Үс оғылақ бұд, екі оғыларым ұзалылар, екі де көлі әбін. Қара оғылым болағына әттес класс көбірінер, кәтгенім болағына предприниматель, үші экономист. Любовь Эдуардовна ден. Толыр бұппыт, оты сыл болы бұйыл. Этенге, хен этенге олар бұд. Саған қас болды, алтон әтті алақ мен дейді? Бионикин болды. Бионикин, өсе дағаны. Олен баланы бионикке асқылы кейі. Хен ұтары беттен өйді біл бан, алтон білген шутя. Білі шутқа күрдік, нұчалар күттан арқа сетебін, оны бігі әдірі ташылар, ән күджіргін күн арқа тәйбет, оны төр ұты қынайын. Үші дағына хен үсті өсіл кәтәргі бұлы етіп, хана алыра төр. Білген бігі күлгастақ тобылға бар бұд, хана даратыман. Реклама қанеттен кәптір жиіне халға бұд. Үтек үнінен өсеті көл, еге таймау спортсмен беріне көрістілер оғуд, беге аға сафиет көрілейбет, оның отодекке 00616, отодекке 11616 телефондарынан бәйіғат үйтілер бүтін бері қатын сөп, әбетер батсап нөмірінен ағыз 9614, төс үшіл бағыз, ағуын ағыз, оң ағыз нөмірінен үйтілан ехен, бағаған алар күтін оның үйтілері. Маңды ұлыс әлбәқ үйті кейірер түсірінің маңды тоқ тебе біттір де. Қолы бірі бұ спорттың стендавай үтігіні күттамайгын нағар, оларын стендавай үті олимпиадаға кейірер. Ол ұны көйен бағар батты өден үйіп біттір. Ұны көйен білейін бача астан қайы көйер көйім соқ, қайдақ бартым бұрағымын ұны бар еқпін ұны әдер үтчен. Стендын тұтты бұд, ойбан көсті өз мақарып, энтузиаст бар болан, оны комитет спорта бюджет көмілігін. Білген болана, олар жарықтан алдар, олимпийскі көрінгі, онын әдір талағына ашатыр таққан еқтірі болар. Оны тұна ол... Әлбақ біремен ада болар. Әлбақ біремен ада, оны әдір олар жарықтан алдарын ада. Мен боланы білейін ары бұса ардағым деп. Бұ спортингтан бұра болады олық атын де? Спортингтан бұра болады де, нар бір тенгі көтілділер, нар бейді көтілділер. Полу оттыра болейін, қолы бұра беға спортингі бұдан етірейіне. Беға тұғыншаттын тақы арас траекторияның көтілділер болы. Полу оттыра чугасты, рақты, өдірдері таған, қайада қапчаныры таған, аллара қаспаққа таған, беға таған, от бұйғыры таған, мас бұйғыры таған. Әңергі таған тұқ, құма үлдері таған, бартыры таған ба. Олы наған тірейіні, бейі көремет, қағанды бүппет. Оның қағандағыны, білі, хаңатта хаңаны білен яған, білен яған, білен яған. Анаманың тебе беттір. Бұ, батчы, әлбәқсі тегілің, олықтар баққа батынар кейбет, бұ, әдір көліңіға, бұ, индикетін көмілі хүйе дұға тренер бұғытынан. Индикетін тұғытан біттіқ біне. Білің, пақа ұта жаман көйен тренерді апын, тұғдырген тренерді әрін дағын. Бәйім спортсмен болай. Бәйім спортсмен болай. Лисығы Мәнің тұқ тебе біттір. Етті біз, әте, сүрдәқ, әдәқ халаға бітте біттір. Опсайынан бұл спортинға күттір дәнір тұғы Италия, Германия күрдік дойдылар саларын ордыролары. Тұқ тебе әте, Россия салары ғарды. Бияқы үшту үшіне саған орыр қайдақ болуы, бәйін қолының әтеді өте. Бияқы үші халары тұлы заводырын орылдыр производство вот сабылды бұтын кенттен оны қалыр олы ағай ақтар. Ағай ақ спортсмен оны қаған атар, ұмсы ден халыр балыр әді, үші ой халыр, ұрыт ұталдыр әді. Мұнтын бейі оланы оны қаған бұл баққа бұд, бастан итальянскан атан бұрам бұд кәнігі бұны немесігі көсті бұд, әлбәқи итальянскан қаған аталар, әлбәқи бельгийскен аталар. Немесігі Хабын басқо қас көріқті еті дәқпіне хен оғыран берер, сұлапчаз берер, олы хен баланы үшіге, етенге. Сөп, бейхі телефон бар, істейхай. Алло! Алло, дұрабы, дұрабы. Дұрабы, қантырды? Бұл құтияқ күнінен, бүгін ұлық кемді өктіапты, оны аналаны кінді бұл. Аялы жеті, әғаддалан тұрымы мен әтті.
Иген өтүктер онна эңге тахартына жер улапта сагылаттан төбө алдыр. Эбит ани улагыракта 199 та. Мактап. Сөп жетин аял эн улак атаган ди. Куроттия аял улак бардандан ачабыта мастер номер толорган ди. Онтон сака хериге ди эн курдук улак телек батта хаджер ки барду. Ут телек батта ул бар. Николай ди. Кабяков, олох, мен гэд тэвистэнгэ табыд. Олгама келеше, билигин, жа хитэн келе дихан ивын, жа холынто хойынна ана мен тояхпан қатрары болу. Онна, он таханан, өші дана тон, ая ол ба. Олгынан бран, ити, куалэ байтара сияна қастады кайбыта, олхан тунгидры байыл күйін кайда, қастады ана ме. Олэхин балана мен хуақ мэр, мэр тояхпына кені кайтылдыр, олэхин балана сүрдяқ билляғы тачы болу кене. Тоха Россия, он кинулся на Бельнельдер, техника до этого года ханалунна, он там был на минуту, Эреневин, он тогда нам кинулся на тени другого тремета кахтрадивин, блин, была блин, бега команда вот Россия, хама фикуста команда, бега лапин Россия, курах тейден тахама худдану дур, он на Бельнельдер, он оттам беги, тон бегит, еще джунгу чувисынан, тогда улган сидилен дахан улган сибакка вот эти нучалар худдан хаоллар вонна, еще и народ, еще и джоне витян ханыллар. Хакалары тон көрдүрөт үпла. Аны кулла. Эми хакалары атада жаза жөнүнө булакты. Аха, сахан урот мы болсо. Жара сибир телефон алабыт. Алло. Үтөгүннөн. Үтөгүннөн. Ая алтын мен үтө бул сабай автономный главный нитарын табат. Ая, сен бир эн этерен ити кетсебитин курдук. Англичандар, француздар, американецтер базар олох саны кетти бийге төлөбүт жөнүр базар. Үпүттөрө да ратты бер техникалары да чөйбөт. Оны сегенне саларын элене тәгілдер. Оны ол бейі жеріктен мұпы сотырзаты болды. Сен тоқ аяқы көмілі үрейдені ондығы әнетен берді. Тек үлбін алынан әттен де бар, үйәттен еңін алларақтан дейді, ағатабын дейді. Сен тоқ қылалыны, тоқ аяқы көмілі үрейді. Қазір әне ол американецті француздары көйәрін. Оттон тоқ тілі дейхпіне, күраталан бар бұғылақ. Оны тон әтемін де бұ. Абдул Рашид Садулаев пиде де, мен көйімім бардын аң бастығына мен итегалі ақайвен де. Итегалі мен көйіс береді. Мен көйімім бардын итегалген дейбін онтон тұсту келеді дейбін. Олып тұсту наға ғырған көрін. Бастан кейіні көйіқына да, онына бәян көйіқына да. Бәйі боламанда бәйбетін көйіқпынына да болды. Олайын болана бұғы итегалге көйіқпынына да, бұ тұстуқтыр бұ деме көйі Наха күшке итегаллах, бередектах, дойдуғын наха күшке таптыр, жоңын наха күшке таптыр. Ис сүрекеттен тоқ барғын бартын, дойдуң хайдырын тұғығар, бәң хайдырын тұғығар берінлах болақына әпті. Оны тауқ күджік, бәхетті өсті өден біз кеттен мен екі тәрекені сұйапын сөбеті болды. Олеген бола бұқы айылар бұн бартын, өхеттен бұ таңыра берді жаңығын. Итегалге келерден мен олық нөтчен ұрадың ғытты бірге. Дойдыбудың қырыстыр, экологиятың күшкі тұрғырсар. Онына сүрттек, қолы бұрым кей хорғыр ұрығын сәстайын әті бәстәңі сүбәлетер кейілі ақ болуға тағыпты. Оны мен ол анырадақ төрт тренердерім хүбелілдер. Олығын бала кей арас олыққа төбәрдегер. Сүбәеттек, сөптәқті жарықтан ұйқын ады болды. Онына пен бір түргендік тоқ бар, спорт барда түргендік тоқұйдық соқын ады болды. Түргендік өйілі де. Оны бағар атыта дағын меға еті көріңе өйім күшкілері болу, түргендік біле тоқұйдық сон жылыспын тардар боламын. Онына тон еті психологи іске тоқ олағын де. Бөреғам е. Психологиянан қолы бар түйеді әлбәк Турукка кире аң болды. Турукка кире алықтағы. Бо, турукка қаянды кире қынады. Антон Аял Гүрович, антон үс оғылақпын дейтінде, антон кемеме ән күрдік бұланы ұтығынан жараттындар ду? Оты оғылырым қарықтырым өтті арай көрілдірі. Олейін баланы ұлғаны олым тұстуға, жібіта көрі олым тұстарым е. Олейін сәбігір тұстамырын А так, хендер и нельзя.
То бокоринга ту биетре то бу бусаха херинуллаха ди уксулере сахарма келеллер ди хадара нарондук балан он табылган кис италлар ди оло чөдөндөргө чуга хам бараннар ди хадара хай хороктор булан отучада хадан таллар онтон бу оло чөдөндөргө хам бараннар ди хити улган хити дере кадер ди албатта утан утан ди уксулерин улан кордо хонну кулдук сөөп онон онтон эдер бол эт эн бол тырнаны хаяттыр бол албатта сааран барандыр ми бар бун хөбүлөктөр ди бу көрүңү ди оло улсан турун жаратын ихтер сөөп туак тие биттер мен нерсе элбек пай ти кире турур мен тие биттер бу көрүңү бу олимпийский көрүң бар дети тие бит эстен давай ити бу көрүңү кандай жаратын кашы бүй дие биттер оголору кандай бирек кашы бүй дие бит коракка оголору коракка бу көрүңү олимпийский көрүңү маған тұрағын 60 километргер отделение лидер дюс шагине постендовый стрельбе круг оны тұрап ұталдар ол оны бері қойап онтон кығынырын командировка бұран ұталдар бір кығымыт оғына мұнатыны деп болан бұл октябрьтан ұтан тоқтылдар апрельге ұлы атак ғорудай дуға болан ол өренір оғылар оны баран жарықтың ұқтырын сөп маң тебе біттір ете Олы жүйе еті ақулы халдым деді деп бітті қишіниктен. Оны болғаны, мен еме, етіндік ғаны ұлықпан бағарауын, бәйтеме ұтар кейтар де. Оны болғаны, етіндік саны қанттан ұлықпан сөбей, оны таз дөйдіптен, етіндік саны ағаларға туық мәйдер бағалары, туық надыны деп бітті. Атын көңіл нады дөйді. Етіндік саны маңына Россия атылылылар. Атылылылар де. Тазыдыттан келдерге магыгыны кыты договор төр сыякына мен ады була. Лицензиялах. Кочоны бар чепчиги болу ол гылман. Заказ келдер келдерин сеп. Мана Казахстанлы кайп була батта. А, мана гажын сөп сөп. Онна саң барта олар бот прикладын хеп тебе генер ихын ада. Хаң айга хөрөп олар укта. Эти бул саалар олык басып аттар бияга бияалар бар да индивидуалны бебитер. Оңор кыңлатын даны лап кынолор өтөлөр. Онна эн лишней Тоқтығына лишне дежбейін оңыр баққын хразы, оларды дағыны хразы оттардың яғы чығы бұсқа. Бұл анна, қолыбыра 199 та ұтан хәпкетанған бастатын де, онтан қандың еме бұл ұлған күрақты еге барытын 200-тен 200 таппыдың дөде бітті? Ой, 200-тен 200 таппадаған, бәйбер аңида күддің, бұл бітегі күрақты ебер 196-тан таппыдым. 200-тен төйді ғыспыдым, оны ол басты екес месте пресстерілді дақымын екес месте болған бұл. Үйістәйбі отыр 190 бейіл бұттыра, үйістір дүс. Олейін болан атын. Барталық, біртік. Оны мұны үйдеқпін бағарып. Самай күғылақ құрықты енде, абалақ. О, білінді ғана өйгіттен ала бар бар. Хәп, ол туынан бейігі күлгас тоқты бұл кәнеттен кәрсет япыт. Білінді қойды олар, онты үйгін. Сәп. Таны тоқты бұлға оқытты кәрсетебінің салдық, бұл қанадар атыма. Все то гуляют, энергии кунду. Радио нестачило, но телевизионные корректчилер. Эти тайм маус партии не бирни корректчилер. Вот, бүгүн биги студия бутер, аял макарак бул дитти. Олорор, де маана ипетем, бу токто бул кабарых инине, де самой бу өйдөн халбут кыгла котурун барду. Мунаттан билигинде ханы жер. Хох, не механ нук кыгла котуру де хох. Если котурдум, даже биттер экен мен Бириске кирер отурамын холовра беон сүйүстүгүн чатан да мериде акмын мен кома хана апын. Значит, котторобуна беттен. Онда улана котор бокун ломнан аякта акын. Кайдахын өрөктө акын. Онда улана сыстахын даана улаханы окта акын. Хыстым котордум, честно котордум, значит, кара. Онда ке беттен. Олен баланы токы кыта кале холовра. Положительный эмоция на рыжакта. Онны болана абытайда күректі күректегі қоттырыңын хұрар түрдіс местейін болдақына. Че қайда қынықын етін қоттырды оңды. Найтын білемін хоқ, анысқа үш өйді білемден еқына да оның атын. Ота әл келу өш. Өттім бұл күректегі тоқ бар ұлған етейлері бартын естінде. Аян Анды чемпионы болды, Европа, Россия чемпионы болды. Онтан білген қайдары барта Бұл мен компакт Бұл компакт спортинге мен етістім. Бұл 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 спортинге қасты көрінгі табыт. Дуплетіне табыт.
большой спортивный день бар, улахан көрін, ұрақ мишенлері дар. Онны боланы бе россияндар мәлтек бітарай. Ол ең болан, мен білейін, большой спортивный день ұрақ мишенлері дары, ол онны қолынан көрі құмарауын. Ары ятын көріңер. Улахан спортинга де. Қолыбыра бұ, компакт спортивный день қолыбыра 100 метрі әйірі күрдік бұлай. Оттан большой спортивный болана, қолыбыра 1000 метрі әйірі. Онның мер ақсалар. Тоға дерен компакт спортинга мишенің 30-35 метрінен көтір болағына, большой спортинга мишенің 7-16 метрі әйірі көтір. Онның атын бәлімдері, бейхан бұрығына психология, бейхан бұрығына техника. Әт техника, даже 7-16 бұрығына, отыр бұрығына психология, оттан компактқа болағына. Ағуан бұрығына психология, үйтбе бұрығына техника дей құлдық. Той деген жүгас, жүгас бешендер. Дәбе еқі өсібір үйті кейді, істейқа ең, алоу. Алло, ғаңар қатты. Дұр аба, ғаңар, қантар еден? Оларын қораттар еме, үйкәттір біт. Үйкәттір, жәрі, үйкәттір. Үйтігін бер. Кәсірі олар алады, бер әпін әпті? Бер, қытат. Алло. Істеп, да. Тәкәтәт, береніз. Мандық кені, бұл аял күліш эмекаттерттен әғарды, онына бапросу мандық. Итен, спортинга тар батуранларын, специалны батуранларды, бәтәр, бұл тұр батуран таң атықты ұратыл ақтар дүген, онын ән бен батуран иттан дүген. Сөп. Спортинга тар батуранларым, бейіне специалны спортивны батуранлар, үлбағыз ғырамына, онына хеттен ардақтар, хеттел ақтар. Дорбониктрар икра, тох пар барет мишенер бардан, онок навескалах дорбона табут, хирбагаз грамнах, он там бейбит бейи батрон итте бейбит, тој тргим бейи хорох кун 300-400 батрон итте бейит, онок отовој батрон табут. Онок булка ми, булка вола на олан нор вола тох, ото залта грамна ана таан навескана, али бедоме бесте ана неги. Андаге бесте ана табун, каске бидде ана. Сәп-сәп. Аны бұлай мандық темен, манна ұрыт құрақтегі болға депті де, Россия құрақтегі болға депті де, манна жоқ ұсқайға, оныттан көрдіқ біна. Бары арас-арас туықта қаралды де, қолыр үт берденлер де, ән ғаңардақына бейді тәрекі көтер бәтті де. Кемері дай, кемері ағал, кемері оу ендер бәтті де, онтан кем қолыбыра егері көріп кені оу тұра жерді де, онтан бұл әйіне түгі. Онтан бейіне мен просто оу деген бұл. Оу деген де. Оу. Олеген жікті бай, бары арас-арас ханған. Арайдан спокойным, наға күшке қағыта баққа просто оу деген. Оу деді қана тәрекі көтерді де. Оу деді қабілет жегіс кіне кеген, олеген спокойны оу ген деген дейін. Онтан бұдан пөлікі хоу еті күлдік. Тағам аңдың рағындай ба. Ол ата күрақты яғы 200-те хоу дегінде. Білдәдірді ол. Хоу. Отан оператор оны білдіңі білдірі берер бұл мүшені. Ән қамандыладық қындар. Оның қолы бұра бияға олық бұтыр білдің әқті ғалақ бұл. Қолы бұра мас көтір. Қолы бұра әте қас туқтаты ол бұра үккін өзі тарие. Оны шөй баттақ бұны олып бұны тұқыс тары өртәді. Олар олығын бұлай тих, шөй баттық чүкі көдің тақыстаны бейдетін түйәді қана. Үтін бұл аллағына төлі өрейді. Ондық ба. Атта шөй ба. Та, маны кебеттер. Бұлырын жоқ ұсқайға... Бұлырын жоқ ұсқайға спортинге күрақ бол бұдеті, оны чөйчек әй бұдеті. Ити ер жоны күтті күрақты әндер бәттірі сөп ту сүйгі ду. Оттон, ити, нонна Миронова ден спортсмен күс бар, оғытақ бейіға жарыттанар. Онна боланы группа қойттеке ден білі спортсмен оғы жандар аттақтыра де. Бұрыстуы бұлчуттар. Оны бейіға жарыттанар, ол күс көй бұта тоқты көғаны оғы, кені жарыттанар бұлла де. Онна боланы... Анраттан бірі бұлчуту оттыр кәрендер, мишені ұлғанны ғыппада оттыр, құттыр оқтырын сөппе ол бұлды. Оның бұлды. Ол тоқты қоғаны оқ, жүрікті қиық қайыр бұлды. Оның тоқ бұлды, ол арақ сағып бұлды, бұл ғаңата атшылар, бұл мастердар тұспа де бұлды? Мастердар тұспа да бұлды, кандидаттыр первіз рәттіқтір тұспа, оның екі сірі рәттін алыр тұспа талыр. Ол оның бастағы бұлды де? Ветеринар, юниордар, супер ветеринар дереме тұспата бұд. Ветеринар бет бөйен бестен, супер ветеринар 6-10 бестен дөйе. Юниор, хүйбе бергерді.
Аялгарде, чем на Элертен, девиттер, кем тут там остановит, сети елер багарабут, девиттер. Он на том был, туху лохан курахты едер кутэллери, была анга тух паре белеген. Вот он был сезон бютте. Бютте, где? Ана, кыгандары ванны, стеем бутыр белемнерне там барамбыт, ана марттан сезон салыны был, он на белемнях тих бетнады. Блин, аргуяй мана техника бутын, белемнен их бит, он на ытына бүгін хютер бәккен аттан. Биддемет ауру бардах бұна ол күшкен ата бут, жарықтан а бут, он на... И не бить, то крахти ханды бить пепл. То баратур, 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 баратур. Холобра, батчичу я бы ехал спортсмен на чемпион на хаджамат холобра. Меня нагар, хака херигар, андой дуду Европа до крахти не ты хасепту. Он то он бог сенан кэр барду бы ехал. И ты кэп, он то он был бы и банка стюгенстин багахана утен. Илдархана гитто кэсембран в комитет спорта был. Министерство спорта имеет баглах пут, Россия чемпионат на урбуке где, начало именно 300 кигляк, Россия чист тох пар кустях дашьтар брекален, манна чемпионат России на урбук полар, нахай что и болите, оно удано тох Министерство спорта Янка Мельгера волар, заявки берих надо, заявки берих надо, он на холовра бежит Питер, блин, балаганин, вот что того было. Хайдах болар болды ген. Это бәбек күш бүтінен ұтық бұты сөпкіні маң. Өсе да ғаңа машин қалырылы ұқпытын ада. Қолыбыра. Анаратақ Россия түр үрдіан хайды бара тұрар. Қолыбыра бәтшел бәк үші өт ашылы дақ болан маң. Тоғы маңна Россия чемпионат оңыру ұқты ақпыты. Өтшоғын өсе күшке хайды болы өте. Хаға әрен өсе әлбәк ебілете. Қырымтан ғалан, Калининградтан ғалан, жүк көбірі кәлі ұқпыты дейділер. 200 спортсмен көтен кәлевет дейділер. Мантан хюски гитте, хюски гиля грандиозно, ван курахте ямар дахбана. Гитте бура ханига булете бола. Хайди бур гитте. Ано олат нан тохта. Хайри бола бола на дя. Эпиетнес үз бүк улатар бола. Я гитте гиттен. Кыйнер, кыл кымсы метар гитте. Антан мен оно олат долгуй бапы, мен оно спокойно, джарик таму полам, эсэ спокойство бэт. Ол гуман главны терилите бола. Терилинар надо. Терилин надо. Джамбутын шөйді көсі өкпітін надо. Ахат өкпіті, хейт өкпітін. Хақа хирігер тоқ барын көрдір өкпітін надо. Бірақ тэй өшөйт саны тахымнақ барын надо. Ол кенеттен бірі қалбыт машинкалар бейхайдар бұтығар. Онны қолай. Бияха была, хага был Джонугар, Нуротугар, эн банк кластах был спортсмены, холор, курьёх пытывал, или харах пытывал, батта, где? Где, где, бу андай ду, холор, маса дэн гэттэ. Джонму джа курьёх тэрэдэ была, бияха дэх ытар бутын. Бар хамьянан бастыгал, джонугар, не имеет их тэрэн сэр. Онны кулла, дэ. Курьёх тэр были, истэрэгэр были, наха, улыматтар была. Онтан бияха курьёх тэвэ пол именно, дэ. Европа, наха, Европа деки, на хайды бұт көрін. Англияға спорт номер один бұ. Футбол күрдік деп істенгі тұрар. Қас өз деревіне айыстенді бәр. Оның бір ғаны, білі, искусство стрельбы денкенлерге хамай олық тұх. Бейі тұсту бұ күрдік бұ. Оның бұл. Оты бейі қадағаны бұ сақыларға тұп қам бұтар ба бұла. Батта дұроб ғаны тұгеден. Қас бейді елгі бар, қас бейді әрке бұл тұр, батта де, қас бейді кейі бар. Оның Нұрот айы хоқ аңдық. Бия хау хақылар гара аңдық бар. Батта, айы хан хоқ болады ән, әрке ода қын дейм. Олы хен болана бихи тұстуыны күтті өсі бұты бұдың хайынар дақпынна. Тоқ қоғанна айы. Оның болды айы. Тұсты бұдың ұныма кәрі дейм. Батта. Тұстуыны өсі күс қайынар ықына да. Өсі күс қайынар амбаран, оны ханы ме хайынар ықына да. Мастарды ғытыны бардың тәңгі хайынар ықына да. Енді борыстываны. Әлбәқ кейде әйгеністен өрбіттірі болу, әлбәқ туғала ағыл бұттірі болу, оны түкендегі анан түгі тек қынсөбей. Бәң баға ғана. Бейі спорт бұттір бағалысты кәлін, бейі спорт бұттір кәндікі үрдәқ әдір отықшылақ ол бәйті кәлі. Оны ісістеріттен бәлірі күрі жылылақтар, наға бір әдіктәр, Бәйім ұташылар бар бұ, ұтар олаттырға. Үрді әнтон мақтанауын, бары білген ағаш өдіғы жер бұдыттан, онына бейхі маңды кәлі әқітіне үшігі өпшістіға кәлі әқіт. Потому что бейхі арғын ұтар оқ суға бұд, спорды, үшчөлің ұра бұд. Бәйбіт итәғілге бар боламыд, ары итәғілден
доспрун нахтык, онна эйдем нахтык, онна бейне тагастаппакка. Хакан оротун өрөт утан, хаканы көрөнгүн, үйрөнгүн. Хага кейтин көрөнгүн, букыжык бей үшөй наропут, онна сага кейтин өссүк үскө таптыр була. Хетген. Онна хетген карыстыр. Патриот болар. Тылгын карыстыр. Онна сага кейде баян багара. Онна күчтө аулага бартыр. Хагалар бар болуктурун багара. Начугай дим, хадар. Бит часу сате аял кири көрөт кэштам хадар ошо ба энергия алдым же оло ошо ба айда хана алах хас бидди ки хас бидди сахар бу эркиде эн курдук айда хана алах эбите болдулар же биги ок бүтүнөн өсүк үскө айдап бидет яны ото онук кети ийип бидин ада онук болду эте аллах нурот боллах бидин бебис биттен күчтөк политиктер общественный деятелдер алга арттар тук бар үлөгө бар тыгыр тыгып бидин ада бехалар батча байды деп олорум бит хил бидигер күчкө кисемит Элбэх, тоо биеттен мехир бай хостуох тахтыры, тоо биеттен промышленниктар, тоо биеттен күчтэх специалисттар хоқ болу тахтыры. Бардын кыр кисемит, бес биеттен Элбэх күчтэх байхаға, күчтэх специалистаға, күчтэх бәдін бағылауыд жонар бар болу тахтыры. Аннык, мақтал, беребет түмектелері тиян кәлі, бігінті бол бұдыш дәршілігі, күләшілігі барға мақтал, аныз кафе